Evet, tarım herkes söylüyor, stratejik bir sektör. Ne yazık ki stratejik bir sektörün karşılığı şudur: bir ülkenin milli savunması neyse, bir ülkenin ordusu neyse, stratejik olarak adlandırılan bir sektör de öyle olmalıdır. Yani devlet dediğiniz ya da iktidar dediğiniz mekanizma tarıma her türlü kolaylığı, olanağı sağlamalıdır. Ne demek istiyoruz? Sevgili Başkan söyledi, 4 milyon, 4,5 milyon üretici var bu ülkede ama gerçekten üretim yapan 2,2 milyon insan var. Ve 27 milyon hektar tarım arazimiz var. 1980'den itibaren tarımsal gayri safi milli hasılanın sürekli aslında azaldığı, aslında çiftçinin kademeli olarak sürekli yoksullaştığı, tarımın stratejik olmaktan daha çok ikincil, üçüncül bir sektör haline geldiği bir süreci yaşıyoruz. Özellikle tarımdaki desteklerin azalmış olması, özellikle küçük çiftçinin köylerde yoksullaşıp, köyleri terk edip kente gelmiş olması, özellikle kamu yatırımları, özel sektör, sanayi, müteahhitlik hizmetleri nedeniyle sürekli tarım alanlarının azalması sonucu karşımıza bir fotoğraf çıkıyor. Bu fotoğrafın adı şu: Türkiye'de küçük köylü yoksullaşmıştır. Toprağını terk etmiştir, köylere mecburen göç etmek zorunda kalmıştır. Ne yazık ki bütün kent yasası nedeniyle de artık köylerimiz köy olmaktan çıkmış, mahalle olarak adlandırılmaktadır. Ama ne yazık ki mahalle olarak adlandırılan o köylümüz hala toplumun %35-40'ını sağlıklı bir şekilde tolere etmektedir ekonomik olarak. %21 istihdam sağlamaktadır ve hala o köylümüz ayakta bir şekilde kalmaktadır. Sonuç şunu gösteriyor. Sonuç şu: ne yazık ki değerli dostlar, 1980 yılında 45 milyon nüfusu olan bu ülke herhangi bir dışarıdan doğru dürüst hiçbir ürün satın almazken, yani kendi kendine yöten bir ülkeyken, 1980'den bugüne kadar uygulanan kamucu yaklaşımdan neoliberal politikalara, yani kapitalist düzenin bir aracısı olan köylüler bugün geldiğimiz noktada tamamen ithalatçı bir topluma doğru uzanmış durumdayız. Örneklerle söylemek isterim mesela değerli dostlar. Son 14 yılda 60 milyon ton yağlı ve yağlı ürünler satın aldık ve 37 milyar dolar para ödedik. Yine son 14 yılında 40 milyon ton buğday satın aldık. Yine 11 milyon ton ne yazık ki pamuk aldık. Ne yazık ki 17 milyon ton ayçiçeği ve türevleri aldık. Buna siz kuru fasulyeyi, samanı, diğer bütün ürünleri ilave edebilirsiniz. Toplam 14 yılda 155 milyar dolarlık ithalat yapmışız değerli katılımcılar. 155 milyar dolarlık ithalat. Evet, şu söylenebilir: ona karşılık da 150 milyar dolarlık ihracat yaptık. Bu da doğru. Ama ben çiftçi olarak şuna bakarım: benim ihraç ettiğim ürün benim ülkemde yetişiyor mu, yetişmiyor mu? Yetişmiyorsa neden yetişmiyor? Benim çiftçim bu ülkede tarlasını, toprağını bırakıp üretim yapmayıp kent baroşlarına asgari ücretle gidiyor mu, gitmiyor mu? Benim çiftçim Ziraat Bankası'na, Tarım Kredi Kooperatifine borcunu el açmadan, ona buna el açmadan ödeyebiliyor mu, ödeyemiyor mu? Mekanizasyonunu satın alırken arazisini genişletmek, yeni yatırımlar yapmak için böyle bir kaynağı kullanıyor mu, kullanmıyor mu? Demek ki kullanamıyor ki hükümet de bunun farkına varıp mekanizasyon desteğini ne yazık ki çiftçinin elinden de almış bulunuyor. Yani bir tarafta bir başarı öyküsü, başarı reklamı, bir algı yönetiliyor, öbür tarafta gıda maddelerinde olağanüstü bir şiddetle dışa bağımlıyız. Örneğin çok yakın sıcak gelişmeyi de sizle konuşalım. Mesela nişasta bazlı şekerde Avrupa Birliği'nde %3 iken kota, Fransa'da 0 iken, Almanya'da 1,5 iken, Türkiye'de %15. Bu neyi getiriyor?
Bu şunu getiriyor. Türkiye'de şeker pancarı odaklı şeker tüketmeyeceğiz. Şeker pancarı ekmeyeceğiz. Ama bunun yerine nişasta bazlı şekeri ısrarla ekeceğiz ve oradan bir ürün elde edeceğiz. Elbette bir modeldir. Elbette bir tercihtir. Son olarak alınan karar da şudur. Tekliftir, bu henüz geçmedi mecliste. Nişasta bazlı şeker oranının sınırının, yani gümrüğünün %15'inin kaldırılması isteniyor. Geldiğimiz nokta bu. Bize bir şey lazım. Lazım olan şudur. El birliğiyle toprağımız var, güneşimiz var, insanımız var, bürokrasimiz var, siyasiler var ve tabii ısrarla öğretmek isteyen bir halkımız da var. Biz şuna bakıyoruz. En başa dönerek bir stratejik olarak bu sektör görülüyorsa, gelecek 100 yılın en önemli sektörlerinden ve egemen olmanın, dünyaya egemen olmanın koşullarından biri ise tarım, gıda, su ve enerjiyle beraber bizim tarımda yeni bir öykü yaratmamız lazım. Yeni bir başarı hikayesi. Birbirimizi elbette yanlışlarla eleştireceğiz. Birbirimize elbette kayıtlanacağız ama bu ülkenin geleceği için birlikte el birliğiyle bir şey yapacağız. Şuna bakacağız. Bugün 80 milyon insan, yarın 90 milyon insan ve çevremizdeki 100-200 milyon insan. Bunların tümünü besleyebiliriz. Değerli katılımcılar, tümünü. Yapacağımız iş yok. Bir ürün planlaması yapmak zorundayız. Bu önemli. Ürün planlaması yapmadan hiçbir sonuca varamayız. Ürün planlamasına dayalı olarak teknolojimizi yenileyeceğiz. Teknolojiye mutlaka yenilik getireceğiz. Tarımsal gıda sanayini mutlaka ve mutlaka arttıracağız. Elbette girdileri de düşüneceğiz. Sevgili müsteşarım söyledi. Destek 10 milyardı 2015 yılında ama sadece üreticinin kullandığı mazottan o ödedikleri desteğin tümünü geri aldılar. Sadece mazottan. O zaman bir şey daha yapmamız lazım. Girdileri minimize etmemiz lazım. Bugün Avrupa Birliği 930 milyar avroluk bütçesinin 340 milyar avrosunu tarım çiftçisine ayırıyorsa, Almanya şeker pancarı üretmekten vazgeçmiyorsa, Fransa vazgeçmiyorsa, Yunanistan tütün üreticisini koruyorsa bizim de bunu korumaya ihtiyacımız var. Biz de bunu yapmak zorundayız. Biz de çiftçimizi korumak zorundayız. Biz de etkin, sürdürülebilir bir destekleme politikası yaratmak zorundayız. Bunu başarmak zorundayız. Biriniz, eğer bunu yapmazsak, bu koşullarda devam edersek, küçük köylü sistemden uzaklaşırsa ve özellikle hayvancılıkta son 10 yılda 4 milyar dolar kırmızı ete ve canlı hayvana para verdiysek, merak etmeyin, bu köylünün elinde 1 metrekare tarım alanı kalmayacaktır. Kemalpaşalı dostlar var burada. Karacabeyli dostlar var. Onlar son 3 yıldır şeker pancarı meselesi, mısır meselesi ve domates meselesinde nereye geldiklerini iyi biliyorlar. Her sene sadece borçları ertelemekle bu sorunu çözemeyeceğimizi herkes bilmek zorundadır. Sonuç olarak şu, toprağımız var, güneşimiz var, suyumuz var. Bizler bu ülkenin insanlarıyız ve üretmek istiyoruz. Gıda egemenliği ve gıda bağımsızlığı meselesi üzerinden tarıma yeni bir hikaye biçmek zorundayız ve bunu birlikte başarmak zorundayız. Bunu başarabiliriz. Tek şey var, siyasilerin, buradaki bileşenlerin, bilim insanlarının ve Türkiye gerçeğinin yan yana gelmesi. Yoksa bir süre sonra sadece büyük yabancı şirketlerin ve onların yerli şirketlerinin birer modern kölesi oluruz. Bu fuarın Türkiye tarımına, ülke tarımına üretim getirmesini, başarı getirmesini, dostluk, kardeşlik getirmesini ve bu ülkenin yeniden bu coğrafyadan dünyaya büyük umutlar sergilemesini diliyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Sayın Vekilimize çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.